Ma olen nagu seal oma nagu maakohas nagu töötanud ja neid videosi teinud suht nagu mingi 2 aastat juba. Põhimõtteliselt on see nagu sellest kohast inspireeritud. Ja siis ka see struktuur, mis siin on otseselt see kasvuhoone. Sealt nagu maakohast. Aga ma tegin ta nagu natuke üks vildaka, sest ma ei tea, see tundub nagu parem. Ma ei tea, nagu suht palju nagu seal aega veetnud, mingi lapsest peale. Mu vennad elavad seal. Ja siis ja seal on nagu loodus ja mingi aiandus ja kogu see teema, mis on nagu minu jaoks huvitav olnud. Ja siis selline nagu võib-olla nagu mingi linnaelu käest nagu pagemine on ka nagu see teema.